Kardom dosto, puthot vang thuri le jo. Nung vo kethat nanglitum thek-ik longlipo. Ajir ri vik lo vo chothat the. Sema vo chothat nanglitum lang-ik longpo. Asena paklang po dei, dan mari nanglitum lang dei vo that po nung. Avo thepikpik lo. Osomar atum ta pini porikha kejut lo. Lasi vo ta kethat pi pu jo lasi. Senang lang tuling ting ante dam ta vo pathat pi. Non paklang po. Ning janu. Jo don mari tum pini osomar porikha jo si vo that pi po jo. Jon thom, jon that lo, non joni that po. Okay. Oh my God. Jinso, oh. Dun nang lo. Avo pathat po. Jo. Vo that po don mari tum. Oi, nahan nang jinso ong ko. Dei, kup that ong. Jinso ong ko bu han du that nang lo. Hala bilu han ta that po ke. Bilu. Bilu, nangphan nang that nai ma. Nang so bi nang so. Hei. Mana chicken leg piece joi? Ne lo. Mana te vo aphu joi? Ne lo. Angtur gente? Ne lo. Achimi ke? Ne di. Ne lo, ne lo, ne lo, ne lo. Kethat lo don mari tum jo. Jo, ako nang tha don mari tum jo, achi sa me pi jo. Salah. Ye, ajo pithe, ajo phuthe. Osomar atum porikha jo si vo jo that lo don mari tum jo. Vo jon thom kethat. Vo kecho ta nang lang no dei. Theklong ke din nanglitum ta vo that. Osomar porikha jo si vo that pilo don mari tum dei. Ketun ta nang lang no, kecho ta nang lang no dei. Dei don mari ta lang don ik ding. Met kangthan vo tha met pilo pupo. Met ki ka kethat are vo ok lo don mari tum. Pina aphan ta bikok lo thek. Ya, pina ta anak thak do bo pina bita. Bong chitim thak dak lo. Ya, don mari tum. Dak lo ketun po. Ya. Pas ada nang tun po. Ketunji bang ne darling. Ne lo ketun pachome pik po. Ya. Tun badai don mari tum, tun paklang lo don mari tum. Ok sena paklang chale ya.